Kenapa kamu harus tahu tentang capung? Karena mereka jauh lebih keren dari yang kamu kira. Baiklah, fakta nomor 1. Capung bisa terbang hingga 60 km per jam. Itu lebih cepat dari ayahmu naik sepeda. Fakta nomor 2. Mereka bisa melihat hampir 360 derajat di sekitar mereka. Bayangkan kalau kamu punya mata di belakang kepala. Fakta nomor 3. Capung sudah ada sebelum dinosaurus. Ya, mereka sudah terbang selama lebih dari 300 juta tahun. Fakta nomor 4. Mereka menyamuk. Banyak banget. Jadi mereka adalah pahlawan musim panasmu. Dan terakhir, fakta nomor 5. Capung bisa terbang mundur. Coba deh lakukan itu di skateboardmu. Jadi, lain kali kamu melihat capung, beri mereka sedikit hormat. Mereka adalah jagoan terbang sejati.